Voilà donc à la fin de, de cette journée une très grande satisfaction d'avoir participé à cet événement de taille importante. Euh, une grande satisfaction d'avoir pu rencontrer euh, pas mal de professionnels, également des jeunes évidemment, euh, de différents euh, champs de, de travail, mais qui, sur la même thématique, l'éducation à la citoyenneté, ont pu tabler sur différentes pistes également qui pourraient être mises en place pour euh, développer, continuer à développer cette euh, thématique de l'éducation à la citoyenneté. Jo, ech war ganz frou fir haut hei ze sinn um Dag vun der politescher Bildung. Ech war net nëmme mat villen aneren ONGen hei, mee konnt och mech austausche mat Acteuren aus der Jugendaarbecht, aus der interkultureller Aarbecht, aus dem Ausland, lauter verschidde Beräicher. An dat ass definitiv eng Beräicherung, well politesch Bildung lieft vu Partnerschaften aus aus verschiddene Beräicher, aus verschiddene Milieuen. An dofir sinn ech ganz frou, datt ech haut hei war.